الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара, АллахӀ Делан къамел ду. Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай иман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дала «اتقوا الله» боху вайга. «اتقوا الله» аьлча, АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна гена довла. Дала бохург де, ма де бохург ма Ӏаддита, цу кеппара Делах кхоьруш хила, «وقولوا قولا سديدا», нийса дош, бакъ дош, дика дош олуш хила, шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала Ӏамал тӀейийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо кхана къематан дийнахь, хӀокху дуьнен чохь боккха толам баьккхина. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай лахахь ма-аллара, хӀара мархи бутт кхоалгӀа дакъа доладелла хӀокху мархи бетта. Уггара еза хан ю хӀокху мархи бетта тӀекхеччарг. Вайна массарна а гина, чекххаьхкина йолуш йолу говр ша чаккхене дӀакхочучу хенахь цо хӀун до? Ша берриге ницкъ тӀело цо хьалхаялархьама. Цу кеппара вай берриге вай ницкъ тӀе а белла, кхечул хьалхадовла, диканехь къийсадала езаш йолуш йолу хан ю хӀара тӀееана йолуш йолу хан. ХӀара мархи бутт вай дуьйладелчун дуьйна, иза мархи бетта Ӏалашонаш юьйцуш, иза мархо батто вайн, иза мархи батто вайн хӀун Ӏамадо, вай стен тӀехь кхиадо бохуш, дуьйцуш хьадогӀуш, царах дара уггар хьалха вай Делан лайш дуй, вай Цуьнга само йойту Цо. ХӀунда аьлча и мархи ял билгалъяьккхина яц вайна, кхидолу Ӏибадат санний. ХӀетте и АллахӀ Дала вай кхаба аьлла аьлла, АллахӀ Дала вай и декхар дина тӀедиллина аьлла, АллахӀ Дала муьтӀахь хуьлуш кхобуш ду вай, иштта вай дахарехь АллахӀ Делан амар даиманна кхочушдан дезар Ӏамош бу вайна хӀара мархи бутт. О мархи баттахь вай само йо дера бохуш ду вай иза. Иштта хӀокху мархи баттахь Делах кхерар, такъваллахӀ, вай хӀинца йийцина йолуш йолу такъва, и цунна кхачадо хӀокху мархи батто вай. Амма муттакъунаш муьлш бу аьлча, кханенаш къематдийнахь шен ялсамане хир ерг муттакъи ву. АллахӀ Делах кхерачарна кечйина ю иза. «أعدت للمتقين» аьлла. И царах хила Ӏамош ду вайна хӀокху мархи батто. ХӀокху мархи батто вай дегӀадовла Ӏамадо вайна, вай оьгӀаз даханчу хенахь дегӀадовла Ӏамадо вайна, вай юучохь, вай олучохь, вай ког сацабан, вай куьг сацадан, дуккха хаза гӀиллакхаш Ӏамадо, вай дегнаш цӀандо. ХӀокху мархи батто АллахӀ Деле доӀа дан Ӏамадо вайна. «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب» бохуш долуш долу аят, шен лайш хьоьга шех лаьцна хаттахь, ша герга ву хьуна бохуш долуш долу аят, и мархи аяташ дуьйцу юкъахь деана ду иза, цо хӀун гойту аьлча, хӀокху мархи баттахь марха долчун, мархи бутт бацахь марха долчун, хӀокху ХӀокху мархин баттахь къаьсттина АллахӀ Дала доӀанна жоп луш хиларе, вай Деле деха дезаш хиларе, Далла вайга Шега деха АллахӀ Дала хӀума дезаш хилар гойту цо, цундела и докъа дӀа Ӏамадо хӀокхо вайна. Собар Ӏамадо вай, шахӀру сабр хӀара болу дела, собар кхаа кепара ду элира вай. Собар АллахӀ Дала муьтӀахь хила собар деза, цу тӀехь Ӏамош ду вай хӀокху мархин батто. АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу генавала собар деза, цу тӀехь Ӏамош ду вай хӀокху мархин батто. Иштта муьлхха тӀедеана долуш долу хӀуманна собар оьшуш дела, и собар Ӏамадо вайна хӀокху мархин батто. Дуккха дика дохьуш, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, къинхетаме волчу АллахӀ Делера къинхетам бу хӀара мархин бутт. Амма хӀара тӀаьхьара 10 буьйса гуттар а еза ю. ХӀара 10 буьйса юьйцуш, Ӏеламнехан дуккха акъвалаш ду, ша дерриге а вай хӀокху кӀезиг хенан чохь дуьйцур девр дац, хӀунда аьлча вай хан кӀезиг ю, вай дӀайолла езаш зуда ю, Дала цунах къинхетам бойла. АллахӀ Дала Шен хьокъехь сурат доьссина буьйса ю-кх: «Инна анзалнаху фи лайлатил къадр». Къемат де даллалц вай дуьйцур долуш долу сурат ду иза. И сурат чохь къа Лайлатул Къадр хӀокху тӀаьхьара 10 денна чохь йолуш йолу и буьйса юьйцур ю вай. «Инна анзалнаху фи лайлатил къадр». Ша Лайлатул Къадр буьйсанна доссийна Дала боху Къуръан. АллахӀ Делан дош ду Къуръан. Лайлатул Къадр аьлча, къадр бохург цхьаболчара таӀзим маьӀнехь даьккхина. ТаӀзим, ай сийлахь буьйса ю иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Делера къинхетам, Делера беркат шортта охьадуссуш йолуш йолу буьйса ю иза. Цхьаболчара къадр бохург тадйикъ боху, гатто яр маьӀнехь даьккхина. И гатто хӀунда хуьлуш ю аьлча, малайкаш дукха охьадиссарна, хӀокху дуьнен чохь хуьлуш йолуш йолу гатто ю иза аьлла цара. «Ва ма адрака ма Лайлатул Къадр». «Ва ма адрака» бохуш долуш долу цу кепара Къуръан тӀехь деанехь, цунна тӀаьхьа догӀуш долуш долу хӀума гуттар а инзаре дуй хаа деза вайн. Хьуна те хоуьйтур дара и Лайлатул Къадр буьйса хӀун ю аьлча, хьо цецволчу, хьоьга само йойтуш, Делан дуьхьа хӀун ю теша иза аьлла, хьоьга ойла йойтур долуш хаттар ду иза. ХӀун ю иза аьлча, «хайрун мин алфи шахр», 1000 батталла гӀоле йолуш йолу буьйса ю-кх иза. 1000 бутт бохург цхьаболчо шерашца дагардо. Делахь а, «хайрун мин алфи шахр» аьлла АллахӀ Дала, 1000 батталла гӀоле ю иза, 1000 бутт санна ю ца олуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара тӀаьххьара буьйса тӀееанчу хенахь хӀун деш хилла аьлча, кхечу деношкахь, кхечу буьйсанашкахь ца еш йолуш йолу кепара сов волуш хилла иза Ӏамалехь. Кхечу деношкахь, кхечу буьйсанна ца хьоьгуш долуш долу къа сов хьоьгуш хилла Делан Элчано хӀокху тӀаьххьара йолуш йолуш йолу 10 буьйсан чохь. Иза вайна Ӏайшатца дийцина хьадис ду. Цуьнан совнаха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а хӀоьттина буьйса денйийр йолуш йолу милли шайн чуьра сама а воккхий, и цуьнга Ӏибадат дойтуш хилла. Иза ерриге буьйсанна Ӏибадат деш а бохург дац, иза шен ницкъ кхочу барамехь дӀа а хӀоьттина, шега дан луччуьра Ӏибадат дийр ду цо. ХӀунда аьлча, «хьатта матлаӀил фаджр», Ӏуьйренга хиллалц и беркат иза буьйсехь ю бохуш дерг, Ӏеламнаха тафсирехь хӀун боху аьлча, и ерриге буьйса ахь ден ца ярх ахьа, иза буьйсанна мел Ӏийна хьо а Ӏийна, ахь цигахь Ӏибадат дахь, и беркатти, и сийлалли, и дика хир ду хьуна боху. Амма хьо ерриге буьйсанна ахьа, Ӏуьйре хиллалц иза гуттара дика долуш. Валлаху таӀала аӀлам. «إنا أنزلناه في ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Ал-малаикаташ, рухь Жибрил ду, малаикаташ кхидолу малаикаташ ду. ХӀокху латта тӀе дуссуш йолуш йолу буьйса ю иза, стенца дуссуш ду аьлча, АллахӀ Делера къинхетамми, АллахӀ Делера беркат дохьуш. Цигахь Ӏеламнаха дукха хӀумаш дийцина цу хьокъехь, делахь коьртаниг вайн хаа дезарг, беркатти къинхетамма тӀе буш йолуш йолу буьйса ю иза. Иза Лайлатул Къадри цхьацца кхечу буьйсах къаьсташ ю иза. Стенца къаьсташ ю аьлча, вай дуьххьара ма-аллара, шена чохь Къуръан доссар. «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Лайлатул Мубарака аьлла деана кхечу аятехь, беркате буьйсанна доьссина ду хӀара Къуръан аьлла. И Къуръан Делан дош ду. И Къуръан уггар гӀоле къамел ду. И Къуръан тӀедоьжча, хӀара буьйса уггар еза буьйса хилла. И Къуръан тӀедоьжча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамах а, пайхамаршах а гӀоле пайхамар ву. И Къуръан тӀедоьжча, хӀара бутт, мархи бутт уггар беза бутт бу. Иштта и Къуръан беркат ду иза. И беркате дош шена чохь доьссина йолуш йолу буьйса ю хӀара. Иштта 1000 батталла гӀоле ю вай элира иза, беркате буьйса ю аьлла хьахийна вайна, малайкаташа Жибрили шена чохь вахьйуш йолуш йолу буьйса ю хӀара, тӀаккха шена чохь даиманна цхьа маьршо лаьтташ, машар болуш, хаза буьйса, беркат долуш буьйса ю хӀара. Цундела хӀокху тӀаьххьара хӀокху 10 денахь вай хӀун дан деза? ХӀокху 10 денахь вайга хьегалуччул къахьега деза. АллахӀ Дела хьехо веза вай. АллахӀ Дала шорта Ӏибадат дан деза вай ламазашца, Къуръан дешарца, сагӀанаш даларца, хӀунда аьлча сагӀа далар гуттар деза Ӏибадат ду. СагӀа далар хӀокху мархи баттахь къаьсттина деза ду. ХӀокху тӀаьххьара 10 денахь цо мел лахь шен далуччуьра цо и сагӀа лахь, иза 1000 батталла сов и беркате сов йолу ю бохуш вай и буьйса юьйцуш хилча, иза буьйсане и кхачахь, и маца кхочур ву, Аллаху аӀлам, кхочур ву вац, Аллаху аӀлам, хӀунда аьлча АллахӀ Дала и маца ю къайлаяьккхина вайна. ХӀунда яьккхина? Иза 10-те буьйсанна вай къахьегийтархьама. Делахь вайна хаа деза и тӀаьххьара 10 буьйсанна чохь и буьйса юй а. Вайна хаа деза иза 21-гӀа, я 23-гӀа, я 25-гӀа, я 27-гӀа, я 29-гӀа юй а. Цхьаболчара 27-гӀа аьлла, вукхара 25-гӀа аьлла. Къуръан доссар 25-гӀа буьйсанна хилла ду, тӀаккха Къуръан доссар Лайлатул-Къадр буьйсанна хилла ду. Амма 27-гӀа аьллачул Ибн Ӏаббасегара еана асар ю, цо иштта аьлла, иштта Ӏеламнаха и вай дийцина долуш долу сурат тӀе а хьаьжна, цигахь цу юкъара даьккхина ду цара иза, дуккха акъвалаш ду Ӏеламнаха, цара аьлла хӀумаш ду и 27-гӀа ю аьлла. Делахь вайна цхьа ледарло йо, и цхьана буьйсанна гулло я кхечу буьйсанна Ӏа вай. Вайна и 10 буьйсанна хир ю яц, Аллаху аӀлам, хууш дац вай. Цундела 10 буьйсанна хила там бу иза, 21-гӀа чохь хила там бу иза, я кхечу буьйсанна хила там бу иза аьлла, и массо а буьйса АллахӀ Дала Ӏибадат деш яхьа езаш ю вай, вай ницкъ кхочу барамехь. ХӀокху тӀаьххьара, хӀокху мархи баттахь 10 буьйса, хӀокху дуьнен чохь уггар еза буьйсанаш ю уьш, Зулхьиджа денош, вай денош дийцахь, уггар дуьнен чохь деза денош ду, амма буьйсанаш вай тахана ерш ю, уьш ларъе ма еззара. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан къинхетам вайна гучубоккхуш, дуьххьара хӀара мархи бутт кхаьббарчунна къиношна гечдеш ду аьлла. Юха хӀара мархи баттахь таравихьаш динчун къинош гечдеш ду аьлла, хӀокху мархи баттахь Лайлатул-Къадр буьйсанна Ӏийначунна къинош гечдеш ду аьлла. Ша дуьххьара цо юьххьехь ледарло йинехь, хӀинца мелла тӀетаӀа веза иза. ХӀинца тӀетаӀа дезаш ду-кх вай Ӏибадатана, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Шена дан ма-деззара Ӏибадат деш, ша буьйсанаш денъечарах дойла вай.